rang khorak bose rang malai khanorok Angle miawo kaham no mahino 5,000 rang ano sa dogan didi ni kelangka. Kai ang tahu sa jara bono rang tumarok bono giako. nang mo rang mangkha Ang bang ke pas hazar mi kadang paldi hnai payi palnari nei ang pas hazar bang bele hambai no no Hingga bab sanong bagi tini wahai hai video update kedal dui pajang ke bab sanong thamel dai title nu nyo kan ke sai mangna eba kan ke boji mangna tini video po bhai nglo ke bab sung tini video khap plai no good news kam eba kok toma ka ham long bagi to bai phaika ke bab sung tini video ka hai hai sini mai nang service ji te proma hai hai sini ti prasa no mongye kam yo thangai nei hai sini ti prasa kri borong no hai bazar khai di ni nai hai borok ko 20-30 হাজার rang bagi kaboka ke bab sanok pulano sini buhuk ni khukti bon rok khnai mangkana ngai bab song haring ki sing bisi kok sewa hai nai sini service ji debrama sini buhuk sono rang ba kabo mani yagolo phare ngai sing hai bong ni khuk ni bisin te ba map ni bisin te sing kija kam ke khnai nyale na bab sono ko kija kam ke khnai tong ri phare ki bab sing bisi kok sa thang li hai nai sing video ro seng na ba khang la nyai sabo samungo to norang no जोंनो दा जोङो kai sar busi development tu kai sini komiti khada tongo asir ta nanga mago kuno tang ne no kuno sinya do ti prasarok boni hastebo bengaluru hai hyderabad hai jaga o thangoi o hai thayo thangai sing busole piang hulai senai bana ngai o nokla gara o samung makhai chau nene bo mung poila sagare an mung busi development ami hai bergede pa bobo hai no ne NGO ne bo mungkhai anje bung tam sama poksa nang mo da auto man tha manani to he ang tu ya dukan se ang rene hinsa or dugan ne bo angkai tabuk norok je hoglai mani salbo chengkha ini simin hok dra uila ta bofuru sabo hogde hinai mian simin saw niya norok no saida galang khapia obo forest land e sai kalang phana tabo nas nare jaga dukan nare bajin sa bo o dugan dirnani sebron rong ya parnai rang pusale bobo hake arrange kane hinbo bo lun no rene hinsa rang no rene hinsa mia bui paksa kalang ba kha jata na boina rang kalangkha 10,000 5,000 kalang ba rang ba gobo dukan khainan ta nen mutam se mana busi ji de dur bagyo ya bagyo ka hamno bo bobo oro dugan manai takhuk biswajit deborma doctor sak nainai ke bono 10,000 ke bono 5,000 oro rang manai rok to tong khoroksa rang bar nai rok to tong yang phagere nang ki samajik ani samajik na ani busajak bai bo bene busajak rang manai rok yang phagere kisa rang khorak bose rang malai khanorok Angle miawo kaham no mahino 5,000 rang ano sa dogan didi ni kelangka. Kai ang tahu sa jara bono rang tumarok bono giako. Kai sini mo jeung ka wa bol phang tan sanai ba wa tan sanai bu phang tan sanai borok dugan nok phan diwe jeung sa phan godogoi phalai sawoi chini bohok ban chui thang mangkai chini bohok jeung ban chui chini bo sabutoi next time bo jeung next generation no jeung hamboi sawoi thanglai manani bo sabutoi porilai manani bagai जों abono nayo जों bo chini bo develop kaisa khaina musongo chini bolong hapung hatai tongo जों khai amni forest na mangri tong na ba enga forest ni jaga hine जों khiklai tenwo pata bagai rikha hangkai no nini ani hine wang khlai suklai buklai yo toklai yo जों abo haimang sing lai tongo hangkai nini ani lai enga abo boi ko जों tini bo orbo khachik laikha hangkai do chini abo जों chini borok जों swalong laikha sabo khachik phaika khachik nai rok ba sabong khangbu yang saimalia hangkai to সম্পূর্ণ অলরেডি অরব অবজেকশন গ্লাই দখা ehe abo pata malik rok আচ্ছা আচ্ছা mota an jaga abo bo saimanian bagai hangkai saiman bagai bo kaisa objection dikha hangkai bo tabuk saimangka nung bo riwoi mano nung bo kaisa develop khai mano chini busuk buthai जों thoi thanai जों thoi thang mane pore o pana chini bo sarok pana hamboi tongthung e abo hai hine जों chini sar bisojit saga hangkai जों ma saga bele hambai nang mo rang mangkha ang bang ke pas hazar mi kadang paldi hnai payi palnari nei ang pas hazar bang bele hambai no hambai janongo bahai ke mala tripura hastebo tai kese NGO tongo UTF borok bo bahai no naimo bono rang hise misa ya phangya rang sram rijabu puro roko borok dok tang rika mukitang phalani ani yakti tang ri borok tak biswajit bo bahai khalai ke bele hambai engai busik jortoi tinang future o rang bagai je tabuk ham samung ni bothai khaima hai nang o bene rang bai saijung sene yakusu askusung basai mana haja matong ao je bi nom na ka sam ka pi nyok ka ham no hini to sob সময় রিগলাক বলে
Romni no 1 lakh ribano 3 lakh ribano aboni upor to no saisung rimani ya joto borok no kai no je puji sinam rikai nongle o puji bainini bobishot sinam na rakmano Saka tak tang sadra ni. chini borok to phia rang ma khai sabai sai khibu Mi ke tempat ni rak 5,000 ya dikira khabo. Enggak ulo. Taisa I jeng khaite khaite tak kisah kono jeng ya di wanta. bele hambai mo jaga ne bungu tamo Tam sika ma box sakte o sal bagan. শাল বাগান আমসাই অরব কামি বং খাতাবো গাগেবো করে ফরেস্ট ল্যান্ড ফিয়া বাবো অ ফরেস্ট ল্যান্ড ন তাবুক সেই জরতই এমন কোন নেতানি ক্ষমতা করিখো এমন কোন মিনিস্টারনি ক্ষমতা করিখো লুকরনো ইয়াফাই রি মানানি ফিয়াবা আরবো সে চ্যালেঞ্জ খাইই ফরেস্ট আংবে দেখবাই লুকুরংনো দোকান ইয়াকেবা ফালনক তাঙ্গি রিসেনাই ইসলাম রিসেনাই কিসা মিসা অর্থ ইয়াকেবা রাংবো রিবুই তঙ্গো বিশ্বজিৎ দেবর্মা বেলে হামবাই সাইমিয়া বিনি সাববাই খরংজা টং অব o forest land no lukorong yafardani saka hengkai tabuk kebo sajai angano habu bagrani porson to khomota koriku forest land ni phiok manani phia abu kubui forest land ni phiok sinai no atu hinina samkhai tong haino si sanable Aw, boto amte ni sawo. chini o ani samai jung no ani bosa jabai bini bosa jang mare bono kok masoi angbo belai hambai tine hamjaka nung odar angmar kha angmar ge marane na Anggo jagani na salbagani na. kakai nung o jagala ho Jaga yang ani godi hogina ni. pano dege Hmm. ogya kho Hogya ko. nang le bamar kha Ang jaga na rakha. jaga khaina rakha Oh. rangma mar kha Rang mar ya ko. Rina ni kok dano na Rang ulo dukan tangbai kan kai. Tu ni tarabe manai ni chao ta. o bo lun di nai Lun di na. Ani rang bai no lun di boi norok dukan khaje norok uniti khai ka di sakao. mia meeting puro bo haba nok ne bkhakte lun di nai rok na tribal welfare na bayang ti rok sasabo Okok saya ko mana bosawa bini yakti no bo samu lai ang rang di boi norok ব্যবসা khaje. ব্যবসা খাই যেমন তাবু বন্ধন ওয়ানসানি যাগো সোंनाय मा दङ सुद दुइ मा दङ हाजार लाख लाख तिब्रानि रां देबर मारंनि रां वानसानि यागो थाङै दङ ओंखाय बिनि हिसाबाव ओंखाय सिनि देबर मा किसिं देबर मा सोंनो चालायनाय obo ki Rang clear da khai kala nor sudo lun di mani o lun norok ma sunai jata abo na suya jat abo ulo लोन हिसाबाव ते मा सनाय जाता busuk rok rina hen lun eklogi একলগে ই করকটা 10,000 হইতে 15-20 হরতে আতিন সাদা 10,000 rang to tabo khasini borok ngai talsa samung khai geno 500 taka hajira abo to bisi সময় নাই এবলা na enkai olo jai hok jora phagetun जों नासिंलायनाय साइमान लायनाय